Khale, khale Zomite, happy nino ni i ci zaw ding hi a, kigin ni i ci zaw ding, ei zat bangbang ci lel ni maw, Saturday ahi phial zong e. Zani bel an nek khopna tuamtuam hanga video bawl zo khangin tuni pen Middle East vai gen pen dinga kong neih sawm in ahi hanga khat gen lo phamawh ding khat a ka lungsim ang suak kei pen bang hiam cih leh i Kawlgam vai. Hi na tua i Kawlgam vai cih, bengngong cih leh naupangte la sa dih dih man khawl pak vo. Kawlgam a a hot news mahmah hi na, MNDAA i cih Kokang galkapte le TNLA i cih Ta'ang galkapte tua kikapna vai a gen nuam hi ve. Tua le a masa Middle East lama pai ni maw. US te na hi Middle East a Iran ci o. Iran i cih ciang bel Middle East zong sawk kha, tua khit takte ya hi lama Asia lam zong amau a gam nih bangin a huam kha ci o. Hi na a genna bua bang ci hiam cih leh Iran lamte pen lunghimawh mahmah ta hi. Cinopna a do nading uh ahi a, a dal nading ahi zong thanem mahmah ta hi, a ci nuam uh hi na. A yanga khatin a genna bang ci se hiam cih leh Iran te kumpite bek maw, Iran makaite bek lunghimawh nawn lo in a, US te zong lunghimawh mahmah ta hi ci. Bang hang hiam cih leh amau pen a ngaihsutna hi leh bel Iran pen deih phataka bom va bom phei zihziah ding maw, pung dung badang sa dingin a, makai teng simang dingin amau i deihna mun khempeuh, tua uranium bawlnate maw, a tuamtuam amau i missile bawlna maw, drone koihna maw, mun tuamtuamte khempeuh pen susia mang ziau dingin tua kumpi laih ding maw, ahi kei leh a omsa kumpi pen amau deih banga koih ziau ding ci a ngaihsutna uh hi in, ahi hanga amau lametna bang lo in a, Iran ten hoihtaka na thuak tinten, tua cianga zong mun tuam Middle East a US te galpawl om mun a tuamtuam a omte pen na susia zo veve uh ei cia, US lam pan zong lunghimawh mahmah ve uh hi ci genna nei. Bek tham lo tuni a latest news a bang hiam cih leh US ten a drone a susia ding maw, ahi kei leh drone a leng laitaka drone te a kapkhia ding mah. Amau kiang pana drone mah hi veve maw, 10,000. Drone le drone kido ding hong suak ve. Hi na Iran lam pana drone hong lengsak ahi leh tua US ten a puak kik uh drone ten tua Iran te drone te susia ding cih thu hong suak ve. Bek lo a Japan gam Okinawa ah phual a sat US galkap 2,500 te le tua lo vanleng puat tembaw ci pak mai o. Tua khit takte a tuamtuam zong puak ve lai uh in cin hi gel kikal a bel, Iran lam pana ummawh sanga tha hong neih lai vua le bel hong kisot toto thei ding hin, tu tunga Japan gam pana a kikhin khiate bang ahi leh kal khat le kal nih kikal sunga Middle East na tung ding. Ahi cianga tua teng tung cianga bang thuthak tenga hong om to ding le US ten bang gelna nei ci pen kithei bal lo. Ahi hang kithei toto ding suak ve. Hi tawh kisai a tawm ka gen nop pen Epstein file pen thupi. Bang hanga thupi ci ka hiam cih leh nung zong pen Venezuela a vik ding vua. Epstein file in a makaite a diaka Donald Trump maw, tua ciang mi tuamtuam, mihau tuamtuamte pen nawngkaisak ta. Tua a nawngkaisakna teng a diaka hi US te i kumpi lam nasem makai teng a minsiat theihtheihna ding hong om cianga lawmten Venezuela vik ci leng kikhial lo ding. Tua i cih cianga telkhial lo ding khata hi Epstein file hang beka maw, tua Iran khawng Venezuela khawng a vik hi ci hi lo leuleu. Ahi hanga a vik ding uh pen a vik ding hi mah maw. Ahi hanga tua a minsiatna teng uh bangci dinga a tuam dinga Epstein file sung pana amau min a siasak maw, a gamtatna khempeuh a pulak a teng khempeuh a tuam nading vua amau gal do den. Tua pen US kumpiten a hih zelzel uh ngei nai ve. Nidang khawnga zong maw, Obama te hun lai khawng zong e, a minsiat kuan uh cianga Kuwait maw, Iraq khawnga maw bom va khia leu mipite i lunglutna khempeuh gal lama kihei zel. Tua cia amau hi pen amau i zat ngei khat hi cih zong i phawk ding thupi sa ka cia tua hi in cin. Tua lo zana hi le bel US te vanlai a namgim tui a pia zel, a pia zel, vanlengte khawng, tua ciang, B-2 Spirit bomber i cihte B-1 ahi a, tuamtuam namgim tui a pia zel, tanker te maw. Khat sia in tua lo tunia news pen ki confirm nai ken ahi hanga, Iran te na US te base a om guk zong suksiasak cih om leuleu in a, US lam pana zong bel, Donald Trump i cih taka mipi, galkap sihna zong om ding, tua khit takte supna zong lian mahmah ding hi a cih zong bel hong hi kha mai ding. upmawh dana Iran i cih pen amah na thuneu tuan lo veve ci o. Middle East a dinga a thahat penpen hi na, US le Israel kipawl in amau a van lam khempeuh a uk zawh man bekbek hi na, leinuai lam pan tawh kinuai ding bang hi le zong bel na baih tuan lo ding. Hi tegel bel tua ciang tawh khup phot ni. Tua le tunia a hot news i cih pen pan leng, TNLA i cih pen Mandalay lam a uk zaw deuh hi na, Shan gam bang a lut ding hi le hang, tua TNLA te i ukna pen thupi ahi ve. Amau i ukna kimte pen a ngah zo bang uh hi leh, a zenzen a SAC in a ngah zo hi leh, Shan gam a lut dan le a lak dan ding uh a nuam ding hi na. Ahi hanga a langkhatte MNDAA leuleu cianga hi leh, Kawl kumpi tawh kipawl hi lo napi in ahi hang kilemna bawl thei maw? A kilamdanna uh tua i et theih pak diam maw? TNLA pen kilem thei lo, kilemna zong bawl thei lo, zong kipawl lo. A MNDAA pen kipawl hi lo, ahi hang kilemna bawl thei. Tua dinmun ci photphot o. Khol pak deuh maw?